Yn rhan o gleddol y prif gylch wrth gwrs, ardal y Merlod Mynydd a'r ddydd Mercher y Sioe, ac dyma'r dosbarth i'r merch ifanc 47 mlwydd oed yn yr adran A, ac yn gyntaf ar hyn o bryd, Rob, mae'n debyg, sef teulu'r Kilby. Kilby's yn digon enwog yn y cylch hyn, mae rhai gweud. Mrs Wales yfe, Spring Lane Dragoon wedyn ni. Kilby's yn dangos iddyn nhw. A welon ni golwg o'r march gwyn y cyntaf welon ni cyn y ceffil bach melyn hyn. Yn ail, o beth ni'n gallu gweld fan hyn, ydy y Lowry Reid. Gyda'r march Rwcri Roscoe, dy merchnogaeth i merchu Lois Morgan. So mae'r beirniad, Rhydian Davies, mae fe wedi hala nhw mas to. Dyna beth sy'n digwydd, ynddo fe, i gael golwg a pwyso a mesur. Tipyn bach o bellter iddo fe gael wneud i waith. Iddo fe gael llonydd i feddwl. Spring Lane Dragoon. Ar hyn o bryd yn gyntaf, a Hope Roscoe oedd yn sefyll yn ail y dewis gyntaf. Wel, mae yna newid wedi bod yn yr adran A. Clywch i'r blwydd, ac Lowry Reid sydd wedi dod i fyny'r safle gyntaf gyda'r march Rwcri Roscoe. Y merchnogaeth i merch hi Lois Morgan. Ac Spring Lane Dragoon wedi cwmpo i'r ail safle. Mae wedi cadw yn ail, ydy we. Gawn ni weld. Os dau ffei sefyll wrth ochr, Rwcri Roscoe yma. Lawri'n disgwyl yn bles. A Lewis yw merch. Lois. Wel, mae'n perchen poni. Mae'n perchen un sydd wedi ennill y sioe frenhinol yn barod. Pwy oedran i wi? Blwydd neu ddwy? Ie, ei bach iawn, yndi. Wyt ti'n ferch lwcus? Wyt ti'n ferch lwcus? Rwcri Roscoe. Wrth y march Rwcri Boulders Brass ac allan o Wern Derys y Rachel. Wedi cael ei fagu wrth gwrs gyda Serena Crump, brydfa Rwcri. Da iawn pawb sydd wedi dod ar march ifanc yr adran A i'r cylch ac i'r brig fyd. Llon gyfeched mawr i Lois Morgan a Lowry Reid. Yn ennill y dosbarth i'r merch iau yn yr adran A, y Merlod Mynydd Cymreig, gyda Rwcri Roscoe. Felly, yn ennill heddiw, mae rhif 3-4-8, Lois Morgan efo Rwcri Roscoe. Yn ail, 3-5-4,